Omorigereria okoboria nigo kwarure kwarurwe abarai baria bare obisi banyare koba bagosikwa na koegwa ribaga erio banyare koba bagoikerania emeremo eri bachoretwe bakore. Gokwana ase ebirero bi'amatanga ime y'eward ya Ibeno, ebunge ya Nyaribari Chache ase ecounty ya Kisii, chingaki echi echio nigo abakwanera gose abarebe bakwanera igoro y'okobabeka ase amasabo boigo obuya Naboigo obuya bw'okobwatesia eserekari eria ekonyara koba bakwenyorera amagenderero. Omoriki oito Daniel Ontiri namange. Ogokwana ase ebirero ase ensemo ya Nyantrago ime y'ewodi y'Ebino ase ebunge ya Nyaribari Church ekaunti ya Kisii. Ase omoyega goikeranwa nabarai ao ao korwa ase orogongo rwa Gusii na mono ekaunti ya Kisii. Abarai aba iga nigo bagenderera gosingerera koboria baria bare abisi baegwe amasikani, na baegwe chingaki chi'ogoikeneria abamenyi be chinsemo chi'abamagenderero. Heshima ni kitu kizuri, vile watu wamesema hapa, wale walioteuliwa na kuchaguliwa waheshimiwe. Ere buya gose ere bobe? Hatuwezi kuwa na fujo na vita na kusumbuana. Kama ni kura mtu anangoja angoje miaka 2027. Your Excellency First Lady, welcome to Nyaribari Chache. Tell the governor, Mheshimiwa Zaheer Jhanda, I am with him in solidarity, we shall stand with him. It's very sad he had left at a very young age. Namarere amanene ekero akure obwate emiaka emeke. I really feel for the wife and the mother. Naroreire amaabera amanene ase omorugi oye Daudi. Ase ensemo ende okoboria nigo kwabekwa igoro y'ogosaberwa kw'abarai baria bare ase abisi, kobwatekana nemechando emenge eyio bagoetera neganetie amasabo boigo kobatanga korwa ase amatemo ao ao. Korwa igoro korwa epresident goturuboka bakasibwa are baegwe ribaga bakore emeremo. Egoika 2027 naende tomanye gochaka ayande. Ase ensemo ya siasa, ensemo eyemo nigo yasingerire koboria Doctor William Samoei Ruto agenderere kobwatesigwa nara ase egepindi gia kabere. Na ensemo ende yagenderera komoakera ekoko oyokabere omwaziri bw'oborendi bwa ime Doctor Fred Matiang'i. Omwesimiwa Said Omwesimiwa Said Gachagua omwana eserekari yaito ya Kenya amo ne president yaito. Mimi nataka kuambia rais wetu wa taifa letu la Kenya, ile heshima amepatia Said, ile heshima ameamua kupatia watu wa Nyaribari Chache barabara kila mahali ya lami. Said endelea na hiyo maneno, ongea na rais, washike watu wetu wote mkono, tutembee kwa njia moja. Said, Mungu akusaidie na tuendelee kusonga mbele, watu wa Nyaribari Chache. Tiga baegwe amasikani. Omosike Sibarika, buna are omoensi oibeno, tiga aegwe amasikani. Omosike Chanda, kare omobunge, tiga aegwe amasikani. Omosike Paul Simbarati, omogabana oito, aegwe amasikani. Amo ne president yaito eegwe amasikani. Omonto bieka okoegwa amasikani, otari otari ekerogo tachoriri, Fred Okengo Matiang'i. Inche ngokora negasi nomweshimiwa Said Jana, ngokora negasi nomweshimiwa oito Simbarati. Ase ensemo ende, eamate ya nyagosira nigo bagenderera kogekeria chinkwana chimbe ase emetandao. Echi chiagenderire kobasareria erieta ase baboria bono koegwa amasikani abo na barere nyagosira. Tumekaa tukiwa na uongo mingi. Wacha kuongea uongo mingi juu ya familia ya fulani. Ongea mambo yenye iko yenye umefanya. Ni nini unakaa kanisani ukiendelea kuongea maneno mingi? Nkorwa tari egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, ritere nengorokwo Daniel Ontiri.